Ass-agi aql-ak gar-aneɣ, nḥella-k-id, ticki ahat ad tefkeḍ cwiṭ n usarag ɣef tmurt n Leqbayel, d wayen neẓra ɣef yimyura d wayen uran i tmetti taqbaylit. Tqendurt n Leqbayel, maca tura nḥewwes akken tcebbeḥ ula d acu twalaḍ deg usfugel-agi, wass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel. I tazwara deg wagi dɣa d ṛṛay igerrzen, leqdic igerrzen, imi tikkelt tamenzut ara d-yeḍru ccɣel-agi, ass agraɣlan n tqendurt, akken ad d-ijebbeḥ ayen i d-yeḍra wass-agi, yerna ass i tudert-agi. Acku d taqendurt n Leqbayel, qqaren, nekk ur umineɣ ara s tikti-agi. Qqaren belli dayen, taqendurt n Leqbayel ad truḥ, dayen ur nettuɣal ara ad tt-nwali, nekkini annect-agi ur t-wufqeɣ ara, imi la ttwaliɣ tura, si tallit iɛeddan. Tisutwin-agi d-yettenkaren tfeqɛeḍ. Tisutwin-agi d-yettenkaren, Allah ibarek, ama d tiqcicin, ama d tilawin, ama la ttlusunt taqendurt, yeɛni tuɣal akken qqaren, tekcem di tudert n yal ass, tettxaṣṣa tura ar uɣerbaz ad tmal. Les ateliers, tekcem di le stylisme, modélisme, tura tekcem di commerce, mačči kan di tmurt-nneɣ, teffeɣ i berra n tmurt-nneɣ, ad tettlusu ula di tmura n berra, yerna ayen ara d-ibeggnen belli taqendurt n Leqbayel tella, imi tura mačči siwa tiqbayliyin i tt-yettlusun, ttlusun-tt ula d tilawin. D iseɣ ameqqran i nekkni. D iseɣ ameqqran. Yeɛni ma nessaweḍ imi taqendurt-nneɣ tuɣal ad tt-ttlusunt tberraniyin. Nesḥemmel-itt i iberraniyen. Axaṭer tecbeḥ aṭas, nekkni ccbaḥa-agi n tqendurt n Leqbayel, ur s-d-nerra ara s lexbar, am akken ur s-d-nerra ara tamawt. Nettwali-tt kan akka, meɛna neqqar-as, awah, ur temliḥ ara, ur tecbiḥ ara. Yeɛni wagi d awal kan akka i d-yettilin deg meɛna, imi tesɛa aṭas n uzalen i tɛebba taqbaylit, mačči d llebsa kan. Ccɣel am wakken i nekkni, bac akken ad ɣ-teɛjeb tɣawsa, ilaq ara ma nwala teɛjeb aberrani. Ilaq ad s-nɛac. Asmi deg ara teɛjeb aberrani, ad s-nini ziɣ telha. I d-nettarra azal ɣur-s. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt imi telliḍ gar-aneɣ. Tanemmirt imi i d-tɛerḍem ar dagi, u ad d-iniɣ s lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci. Anṣuf yes-k a Dda Muḥend Ayt Ɛebdellah, imi d-telliḍ ass-a gar-aneɣ deg usfugel n wass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel. Tanemmirt a ken-ɛawdeɣ, d tikti igerrzen nezzeh. D ayen yessefraḥen, awufan ad d-nerr ayen yebdan yettruḥu-yaɣ. Xaṭer kan ad nmaqel, nwali nmetel akkagi, nmaqel akkagi. Abernus ar yidis-ik. Abernus, mais taqbaylit, s llebsa n teqbaylit, tessa. Ulac acu i iɣelben tuṣṣra, i iɣelben llebsa n teqbaylit. Iseɣ tuṣṣra fell-as. Tella tuṣṣra. Ur ilaq ara ad tekcem, ur ilaq ara taqendurt-nneɣ ad tekcem di tsertit, axaṭer nekkni d llebsa-nneɣ n yal ass. Awufan, même di temdinin, même di tudrin, ad tili tqendurt n Leqbayel, s zzin-is, s lqedr-is, ad teṣṣer, d ayen igerrzen mliḥ. D ayen iwulmen i yal ass, i tuffɣa, i kullec. I kullec. Ɣer ur nesmaqal ara, alamma sfuglen-tt anda di tudrin nniḍen, di tmura taberranit, i wakken ad s-nefk azal. Ilaq ad tt-id-nerr dagi-yagi ɣur-neɣ, ama di temdinin-nneɣ, ama deg udrar, akka, wellah ar helkeɣ, mi ara waliɣ lḥaǧa deg udrar, ad tt-afeɣ, ur ẓriɣ ara helkeɣ. Ttaseɣ, ad ruḥeɣ ad kkseɣ lxiq, ttarraɣ-d ul-iw d amuḍin. Donc, awufan ad tili taqendurt taqbaylit, ad s-tefḍi s teqbaylit. Voilà. I wass-agi, awufan d lebɣi, ad tili taqendurt taqbaylit pour tout le monde. Nessaram asfugel i d-iteddun, nessaram s bzaf teqbaylit, s tqendurt n Leqbayel, ula d tid iḥemmlen ad telsa taqbaylit, ad telsa taqendurt n Leqbayel. Ur ilaq ara nerwel ɣef wayen yellan, d ayen yellan, c'est-à-dire, d ayla-nneɣ, d ayla-nneɣ, mačči d ayla, ur t-id-newwi ara anda nniḍen. D tagi i d tidet-nneɣ, d nekkni kan. Yesɛa azal annect-ilat. Donc, ilaq ara t-nɛefs. Nekkni as-igen azal, ur s-tgiḍ azal i yemma-k, ulac wa s-igen azal. Ulac wa s-igen azal. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Qqareɣ-as tamattart. Walaɣ tamɣart ṣṣbeḥ zik tcennu ccna n tegrawla. Akken ad tedhem lḥif, taɣect-is tejreḥ tasa. Udem-is yenḥaf d imibrik, Yedder leḥzen n tarwa, igujilen qqlen di rrif, argaz yemmut f tmurt-a. Tersa taqendurt turqimt, ɣef wammas yeẓmeḍ waggus, ɣef wenyir ulac tafzimt, s tmeḥrent tesra aqerru-s, tezneznuz ccna d tumɛint, ccadwa ul-iw iḥus, d tayemmat-nni taḥnint, ɣef dderya-s ay tḥus. Tḥebbes zdat yemnaren n imerkantiyen yellan da, tettwali wa s-d-iseddqen ayen i s ad d-taɣ tagella, imi d yir leɛbad qebḥen, seddaw tiṭ-nsen i tɛedda, ula d ttwab yugi-ten, xas telluẓ deg wul terwa. Tleḥḥu tettwali igenni, tessenčun ayen i d-tḥella, ayen i d-wwin di tikli, allen-is ččurent s taḍsa, udem-is yeɣres di tidi, anyir yekmec d tiregwa. Sser-is yewweḍ igenni, tesɛa ayen ur sɛin ara. Ur ttɣiḍin wid ur nesɛi, ɣas d imeɣban yenḥafen. Akken ttuɣaḍen wigi, yettfejjiq ɣas trebhen. Imeɣban sɛan tayri, tawant tella deg wulawen, wigad ara yettcir, ulawen-nsen lluẓen. I yettuɣaḍen d wigi, d Rebbi i ten-idullen, ɛawden i yiɣes asewwi, ur rsin ad izdigen, laẓ asemmiḍ acetki, i lexwa ad qqimen, times di lkanun texsi, ɣer ṭṭufan i sseḥmayen. Arrac ččuren iberdan, ttazzalen akkin akka, iɣaḍ-iten wayen i ẓran, tamɣart tekbel di lqaɛa. Ara tjemmeɛ ayen yellan, i wakken ad tesker tarwa, taqbel akk lejruḥ yellan, i d-tesmektay ɣer yemma. Ass-nni d ass n rreḥba, yiwen usemmiḍ igezzem, ulamma k-teɣli tɣawsa, ifassen gar-sen fuclen, tucbiḥt tesɛa leḥrara, amzun tleɛɛeb ileqqafen, tameɣbunt mačči netta, d wid yesɛan lluẓen. Leɛnaya-nni n zik anda-tt? Si tedda taǧǧalt semlit, d lɛib ad tetter tyemmat, agujil ad yeqqel i rrif. Tuṣṣra ɣef i teẓḍa tegmat, idel imdanen kif kif, tura ssɛaya tenqas, d ibriden yewwi-tt wasif, d ibriden yewwi-tt wasif. Ansuf yis-m a Lila, Lila Bulma, d taxeyyaḍt. Ansuf yis-m imi d-terziḍ ass-agi ɣer usfugel n tqendurt n Leqbayel. Ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel, acu i tenniḍ a Lila deg wass-agi i tesfugel tdukla tadelsant Taflest, tdukla tadelsant Tamusni, d waṭas n tdukliwin, ama di l'Europe, ama di Marikan, ama dagi i tmurt. Azul fell-awen, lɛeslama s wid i d-yusan yid-i, lɛeslama s wid iqeddcen ɣef tqendurt n Leqbayel. Taqendurt n Leqbayel ass-agi, lḥemdullah, iban-d umkan-is, iban-d yisem-is, iban-d ar wani tetteddu. Nexdem afus deg ufus akk tidukliwin akk n Leqbayel, yal tama n tmurt, ama di berra n tmurt, ama daxel n tmurt. Ilaq ad yili wass-agi. Ass-agi-nni, lukan yebɣa ad yili zik, mi kul ḥaǧa tettas-d deg umkan-ines. Ad d-nini taqendurt n Leqbayel, si zik-iw, si zik-iw ad d-nini ɣef lli, si zik-iw d yiwet yettnadin fell-as, d yiwet ixeddmen, d yiwet yettḥaraben fell-as. Bdiɣ-tt niqal en 2015, xedmeɣ tikli di Lezzayer. Xedmeɣ-tt akked Kamal Sḥaqi, usan-d si Bwira, usan-d si Bgayet, si Tizi Wezzu, nexdem-itt s lɛedda akken lɛali. Mais am akken i d-nnan imezwura, ilaq ad telḥuḍ taqeddimt ar zdat, taqeddimt ar deffir. Aseggas ad truḥ, ad d-yusa le 5 juin-agi-ni, d ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel, ad yeffeɣ mkul tama di ddunit. Nekni Leqbayel aql-aɣ deg mkul tama di ddunit. Lḥemdullah. Ad nduklet afus deg ufus, mačči d ayen ixdem yiwen, imi d taqendurt-nneɣ i merra. Mačči d les artisans kan, mačči d tilawin kan, imi tilawin d yergazen, ula d irgazen sɛan iselsa-nsen, nesɛa iselsa n Yeqbayliyen, ufan nuɣal ɣer tneṣlit-nneɣ. Nnig wayla-k, ulac ayla-k. Ulac. Nekk icba-yi Rebbi, xas ad nexdem les modèles nniḍen, ad nexdem llebsa, llebus nniḍen n ddunit, mi ad truḥeḍ, ad truḥeḍ ad tuɣaleḍ ama d ayla-k. Ama d ayla-k i ǧǧan lejdud, ama akken i ǧǧan setti. Aseggas-agi-ni, nuɣal ar deffir. Nuɣal ar deffir, nexdem taqendurt n setti. Texdem, teṭṭef amkan-is. Telḥa di tmurt n Lezzayer, u telḥa berra n Lezzayer. Donc, ur yuɣal ar deffir, ad d-issekfel ayen yesɛa. Yezmer ad yeddu ar zdat. Ur nezmir ara nekkni, tlaq ur nesɛi ara aẓar, ur nesɛi ara ikulaf. Taqendurt ass-agi-ni d talaba n sser di sser, ad neqqar i Leqbayel, tamezwarut ad d-nini i teqbaylit. Je vise la femme. Tameṭṭut n Leqbayel ilaq ad s-tels, ilaq ad tt-ners tqendurt-agi, ilaq ad s-nefk azal, ma ur s-nefki ara azal nekkni s yessi-s, laṣel s yessi-s n teqbaylit, ur d-ttasi, ur ttḥettimeɣ ara taṛumit ad s-tels, ur ttḥettimeɣ ara tagnizit ad s-tels, ma ur tt-rsiɣ ara nekkini. Tagi d ayla-nneɣ, d ayla-nneɣ uqbel ad tili d ayla n wiyaḍ, akken ad tt-ḥemmlen wiyaḍ, ilaq ad nekkni ad s-nerr ccan. Ṣaḥa, awufan nekkni s tmeqqranin, s tigi yellan deg Meqqran, ḥaca Ṛebbi, nekkni s tid ixeddmen, yettfabrikin la robe-agi. Awufan ad nṛebbi dderya-nneɣ. Taqcict-nneɣ, ass-agi, ad tt-id-nṛebbi, tisuta-agi d-iteddun, la nouvelle génération s tqendurt n terbaɛt n Leqbayel. U tanemmirt-nwen, wa tanemmirt, tanemmirt i tejbirt. Di tazwara, ad d-iniɣ azul fell-awen. S yisem-iw, s tdikliwin-agi i d-iheggan leqdic-agi, ad as-iniɣ mreḥba i wid iqeblen leɛraḍa dagi ɣer-neɣ, i tejmilt n tqendurt n Leqbayel. Awufan nxemmeṣ hommage i tqendurt n Leqbayel. Awufan tilawin-agi i d-yeddan gar-aneɣ s tqendurt n Leqbayel. I wakken tecbeḥ tmeɣra-agi n xemmas-agi. Ad as-iniɣ i les invités, i d-ɛerḍen l'association Tafdect, mreḥba yes-wen. Donc, xemmas tamedyazt, ur ken-txedmeɣ kan asefru amecṭuḥ kan akkagi. Wagi semmaɣ-as Asyax. Iceqqeq udrar isex, tanaṣlit n Paul lsas-is. Acengu deg-s la isellex, amcic yečča-d akal-is, tamurt si lbaṭel i tussaɣ, iḥcel ula d rrezq-is. Yeḥzen waggus d useḍru, leḥzen yerza ṭṭlam-is. Abzim dayen yettwattu, ṣṣdid yeṭṭef tuɣmert-is, alɣem idhem s atmu, tidet iɣab lexyal-is. Iḥiq d rwel innejla, aḥemmam izreɛ s ugnis. Uferruǧ tbeddel ṣṣifa, yeɛreq-as anwi d laṣel-is, yettewwet lbaz di tesga, yuɣal d aɣrib di tmurt-is. Yettewwet lbaz di tesga, yuɣal d aɣrib di tmurt-is. Di lxaṭer n merra. Tanemmirt. Akken ad d-heggiɣ leqdic-agi usfugel n wass agraɣlan n tqendurt. D ayen igerrzen, taqbaylit mɣir ccbaḥa-s, mɣir tuṣṣra-ines, taqendurt-is, mɣir D abiju, d abiju-ines. Tanemmirt-im. Acu akka k-iniɣ, Aql-i xedmeɣ Merci beaucoup. Isem ad aɣ-ɣur-neɣ. Acu tenniḍ i wass-agi n tqendurt n Leqbayel? Tecbeḥ, tecbeḥ. Tanemmirt. Acu akka gini akk i txeddmeḍ? Wa ibatir. Ad tesɣeḍ s waman. Ma terɣiḍ netta tbessa, ad terwiḍ, ad d-yeffeɣ am wakin. D ayen igerrzen. Ma tebɣiḍ, taqsiḍ. Tanemmirt, afud igerrzen, ṣaḥḥit. Désolée. D acu tenniḍ dɣa ɣef wass-agi-nni agraɣlan n tqendurt n Leqbayel, mi d-wwlent tizyiwin akken ad sfugglent? Ferḥeɣ, ferḥeɣ. Ncallah. Acu akka d-theggaḍ ass-agi? Yeɛni, kan ayen xfifen, wagi d ḥaǧa taqendurt, yeɛni, taqendurt n uxxam, taqendurt ad txeddeɛ ḥaǧa s berra, tettqelliq ara taqendurt ad teffeɣ xfifet, u tin unebdu. D ayen igerrzen, afud igerrzen. Azul fell-akent, a Tisfet, dagi ɣur-neɣ. Azul. Merḥba yes-kent. D acu tennamt mi d-dduklent akka tdukliwin tidelsanin, xedment-d akka leqdic-agi-nni n wass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel? D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, imi xedmen collaboration, l'association Musniw akked l'association Taflist. Nekkini, l'association Taflist, i d-iqqen ɣur la maison de l'artisanat ancien. Ufan-iyi-d, kecmen-d ɣer l'atelier, nxeddem akka, am akka ɣ-d-tufiḍ atelier, nxeddem l'atelier, nxeddem tiwizi, nesɛa tiḥdayin, en même temps, nxeddem akkagi, un travail à la série. Nxeddem, D acu akka d-theggaḍ ass-agi-nni? Yiwet tqendurt, nxeddem i xemsa yid-nteɣ daxel. C'est un travail à la série. Kul yiwet txeddem la broderie ancienne, ta d les motifs berbères. Ad nesdukkel akk ayen yellan akk di la poterie zik, i yellan di les tapis. Nerra-t tura ɣef le tissu. Pour ṣṣifa des tissus, nxeddem ɣef le satin, nxeddem ɣef le métis, nxeddem ɣef le cachemire, nxeddem tiqeccurin n ccetwa. Xeddmeɣ leḥwayeǧ ay ttmelsan kul ass, yal ass, ay ttmelsan i tmeɣriwin. D ayen igerrzen. Acu ad d-theggaḍ ɣef tmezgit-agi-nni ass-agi? Wwiɣ-d kullec, ad présentiɣ akk leḥwayeǧ-agi kul ay ttmelsan kul ass, ay ttmelsan daɣen i tmeɣriwin. En même temps, normalement, on a organisé un petit défilé. Ncallah. Awalin lɣaci belli la broderie-agi berbère, mačči kan i tmeɣriwin kan umi nxeddem, nxeddem-it. Même les liquettes, les vestes, n ccetwa, ad yettmelsa bac ad ngardi les symboles traditionnels-agi, ad yettmelsa kul ass. Tanemmirt, afud igerrzen. Azul fell-am, merḥba yes-m ar dagi. Ṣaḥit, l'association Taflist, l'association Amusnaw, ar dagi kan nxeddem les produits marocains, akken ara kabine, ur ara mazal, ad d-usan xedmen-as une touche moderne. Allah ibarek. D acu tenniḍ imi dduklent akka tdukliwin tidelsanin akken ad xedment ass-agi agraɣlan n tqendurt n Leqbayel le 5 juin? À chaque fois, tigi d les événements, dduklent akk les associations, mačči ḥala yiwet neɣ snat kan ay sdukkulen, akken même à l'étranger, les produits-nni ruḥ à l'étranger. Parce que dinna ṣṣeḥ neqqel la robe kabyle teqber kullu, même deg ubrid ur tettwaliḍ ara, ḥaca timɣarin tt-yettlusun. Alḥemdulillah, les plus jeunes filles, tusent ar les universités, tteffɣent ar berra, c'est un plaisir. Tanemmirt. Acu akka i d-theggaḍ di temzikent-agi-inem igerrzen? Voilà, heggaɣ-d akk les robes kabyles n uxxam irkelli. Voilà, les modèles que vous voulez. C'est pour la mariée. Mais là, un exemple, c'est la robe blanche. La robe blanche. Voilà. Les jeunes filles ḥemmlent akk la touche moderne, bien sûr. Ncallah, ncallah ad nkemmel ar zdat. Awufan ad nkemmel ur nettwexxir ara. Ad tban. Ncallah. Ncallah. Tanemmirt, afud igerrzen. Ncallah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Azul fell-am, merḥba yes-m ar deg ɣur-neɣ. Slam-nwen, afud igerrzen. Ɣur-neɣ mi ɣ-d-ɛerḍen tadwilt-agi. Acu tenniḍ i tdukliwin akka tidelsanin xedment ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel? Ass-agi d ass yessefraḥen, tban tqendurt n Leqbayel, d ssebba daɣen imi d-neffeɣ daɣen ula d nekkni dagi. Ad wen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-ɛerḍen. D acu akka d-theggaḍ ass-agi i tmezgit-agi-nni igerrzen? Newwi-d akk cwiya seg tsura, newwi-d lḥaǧa lliɣ bdem izud bɣa lḥaǧa meqqren, lḥaǧa tradition, lḥaǧa xfifen. Ṣaḥit ihi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-am, anṣuf yes-m ar dagi. Azul fell-akent, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɣer-i daɣen dagi, l'association Musnaw, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, l'association Leqbayel. Nekkini usiɣ-d si la maison de l'artisanat taqdimt. Tizmenzar, xedmeɣ aṭas n tizmenzar, xedmeɣ aṭas n tizmenzar, xedmeɣ abernus. Sseḥfaḍeɣ tiqcicin dagi di la maison de l'artisanat. Xeddment akk xeddment s ufus, xedmeɣ ama d les sacs, xedmeɣ les tableaux, xeddment akk les commandes. D ayen igerrzen, miɛan Rebbi. Acu tenniḍ imi dduklent akka tdukliwin tidelsanin, xedment-d ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel? As-tiniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d ayen yelhan, yessefraḥen, d ayen yelhan i xedmen. Tanemmirt, afud igerrzen. Imi ur tettruḥu ara tqendurt n Leqbayel. Tanemmirt, afud igerrzen, ṣaḥḥit. Yes-m ar dagi ar ɣur-neɣ. Azul fell-awen, slam-nwen kunwi, dagi ɣur-neɣ la wilaya n Tizi Uzzu. Nekkini d yiwet tḥerfit i ixeddmen di lḥirfa-agi n treẓẓaẓt, la vannerie. Ttekkaɣ di temzizelt-agi ixedmen i la robe kabyle. Acu tenniḍ imi dduklent tdukliwin tidelsanin xedment ass agraɣlan n tqendurt n Leqbayel? Wallah, d ass igerrzen mliḥ, ma d lebɣi, mačči yiwet tikkelt kan. Ma d lebɣi ad ktrent, imi dduklent akk akka les activités, myagarent-d ama d la robe kabyle, la broderie, le tapis, tettwaliḍ afexxar, nekkini la vannerie, lfeṭṭa, meḥsub d ayen ifazen, ma d-ḥḍer myagarent akka les activités d yiwen. D acu d-theggaḍ akka-agi ass-agi? Amek i tettwaliḍ akka, am nekkini nniɣ-am-d d yiwet i ixeddmen di lḥirfa-agi n tleẓẓaẓt. I ixeddmen aṭas n tqecwalin, tqecwalin i ttwaxdamen daxel uxxam, am tagi tura d taqecwalt n uɣrum neɣ lfakya. Tesɛiḍ les bouteilles-agi, tagi ttarran deg-s zzit uzemmur, ttarran daxel, tḥemmel zzit uzemmur, tḥemmel ǧǧaǧ, d taqerɛet n ǧǧaǧ, tḥemmel l'ombre, ilaq ad tili di ṭṭlam bac ad tgardi akk les saveurs-ines, ad tɛic aṭas. Am wagi d lpanier, ttawint teslatin, ttawint daxel-is kawkaw-nni, lexruḍ-nni. Aṭas, tikwal. Wagi d uɣrum, wagi, ttarran daxel-is lxebz, la baguette ad tbeddel deg-s. Yeɛni, ass-nni amek ad d-nawi akk cwiya ayen ay yebɣa umdan. Tanemmirt-im, afud igerrzen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad s-rreɣ awal i Dda Yidir, imi ixdem netta anadi. Il est sociologue, bien sûr, d amussnaw ameqqran. Acu ara ɣ-d-yernu ɣef teqbaylit d tqendurt n Leqbayel? Azul fell-awen. Ad iniɣ tanemmirt i tadukla Taflest akked tadukli Amussnaw i yi-d-iɛerḍen i wakken ad iliɣ dagi gar-awen, u ad d-awiɣ awal akka ɣef tqendurt n Leqbayel. Yernu ma ad d-iniɣ, acu ad d-rnuɣ ɣef wayen i d-tenna Fahima, Nekkini ɣef tqendurt n Leqbayel, yeɛni spécifiquement, ad d-iniɣ, en tant que habit, ur yelli d acu ara wen-d-rnuɣ, yeɛni, amek i tt-ttxiḍin, amek i tt-xeddmen, les différents modèles i yellan, et cetera. Nekkini ad d-awiɣ awal surtout amek taqendurt n Leqbayel, am d llebsa, am llebsat akk yellan i tmura n umaḍal merra, tedda-d deg wayen umi neqqar la civilisation, yeɛni c'est un objet civilisationnel. Neɣ ayen umi neqqar s teqbaylit taɣerma. Donc, taqendurt n Leqbayel tettekki-d, c'est un élément de la civilisation n tmurt n Leqbayel. Acku d acu mi neqqar, yeɛni, un objet civilisationnel, yeɛni d ayen i d-yesnulfa umdan i wayen yettḥewwiǧ. Donc c'est un objet nécessaire à un besoin. Ma nuɣal ar wasmi d-yennulfa umdan ɣef lqaɛa, amdan, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ilul d aɛeryan, ur tesɛiḍ acu i d-yewwin ɣef ṣṣura-s neɣ ɣef tfekka-s, am netta am iɣersiwen, am netta am les animaux. Donc, lulen-d akk akken d iɛeryanen. D acu, yella umgarad gar uɣersiw akked umdan. Aɣersiw yewwi-d yid-s tawlimt zuret. Yewwi-d yid-s soit taḍuṭ neɣ la fourrure, neɣ, yeɛni, d widak-agi i t-yettqerriɛen ɣef usemmiḍ, ɣef uẓɣal, ɣef asennan ma iḥuza-t-id, neɣ kra n wugur i izemren, yeɛni, ad t-yejreḥ neɣ ad t-iḍur i tfekka-s. Ma d amdan, xaṭi, aglim-is d arqaq, yettḥussu i usemmiḍ, yettḥussu i uẓɣal, voilà, akked wuguren akk i d-yettemlili mi ara iteddu, mi ara ileḥḥu. Donc le besoin-ines amenzu n umdan d acu-t? Ilaq ad iqerreɛ iman-is ɣef usemmiḍ akked yiṭij, akked wayen nniḍen i merra. Donc yufa-d iman-is yesɛa les besoins-agi. Hein, ilul-d avec des besoins ur yesɛi ara uɣersiw. Et donc, imi yettkumpari iman-is ar iɣersiwen, iwala aɣersiw yesɛa aglim iǧhed, yesɛa taḍuṭ, yesɛa la fourrure, et cetera. Meɛna imir-nni ulac la technologie-agi n tura i yellan, yesɛa kan ifassen-is. I d acu ara yexdem bac ula d netta ad iqerreɛ asemmiḍ, neɣ ad yesɛu aglim, neɣ ad yesɛu taḍuṭ? Iruḥ yekkes-as aglim-is i uɣersiw, i wakken ad t-yettlusu netta. Donc d wagi ay d ccɣel amenzu i yexdem. Ma yekkes-as i uɣersiw aglim-is, yettlusu-t netta. Akkenni tetteddu tallit, armi d asmi daɣen yufa-d, bon, amek ara s-d-yekkes taḍuṭ-nni-ines. Ilaq ad s-yekkes, ilaq ad s-yekkes la fourrure-nni-ines, i wakken i daɣen, xaṭer asemmiḍ yettzidi. Meɛna ur yezmir ara ad s-t-yekkes kan akkagi. Niqal xas yekkes-as-t-id, ad iqleb kan aglim-nni akken ad yerr taḍuṭ-nni ɣef uksum-is u ad yeddu. Donc ur yessaweḍ ara ad yessexdem taḍuṭ-nni armi i d-yesnulfa allalen s wayes ara tt-yexdem. Xaṭer ma ad nmuqel amek i d-yusa uceṭṭiḍ-agi, mačči kan akkagi. Donc, ilaq amdan yurǧa, xaṭer ur d-yeḍra ara kan deg useggas, neɣ yeḍra-d d leqrun, hein, c'est des siècles de vie, akken i qqaren, donc i d-yesnulfa akk allalen, xaṭer yella yettxemmim-asen, amek ara xedmeɣ tagi, amek ara xedmeɣ tagi, donc les besoins-nni akk uɣur yettxemmim, ilaq daɣen ad ixemmem i wallalen swayes ara ten-id-yesnulfu. S wannect-agi i d-yesnulfa mbeɛd allalen swayes ara yexdem taḍuṭ-nni wakken ad tuɣal d aceṭṭiḍ. Donc, akkagi, asmi, tura bac ad d-adreɣ akk allalen-nni, mačči d lweqt, donc ad d-nader kan ayen umi neqqar aẓeṭṭa. Swayes i ẓẓaden ama d axellal, ama d, xaṭer zik taqendurt-nni n Leqbayel, tagi umi neqqar taqendurt n Leqbayel, tlul-d qbel d aceṭṭiḍ, umbeɛd tuɣal d timelḥeft, umbeɛd tuɣal d taqendurt, umbeɛd, umbeɛd, umbeɛd. Donc, yeɛni, wagi d le processus kan i bɣiɣ ad d-smektiɣ belli armi d asmi i d-innulfa i d-isnulfa umdan allalen s wass ara yexdem taḍuṭ-nni i d-yennulfa, yeɛni, uselsi amaynut, umi neqqar imir-nni, akka d-nniɣ, timelḥeft i tmeṭṭut, neɣ ajellab i urgaz, axaṭer zik argaz aqbayli yettlusu ajellab d taḍuṭ, uqbel aqendur, uqbel, et cetera. Donc, ha-t-aya, yeɛni, amek i d-yennulfa umdan, yeɛni, ayen umi neqqar llebsa neɣ aselsi, neɣ taqendurt, notamment n Leqbayel. Donc, ar Leqbayel llant temɣarin-nneɣ n zik, n zik, n zik, n zik, ur ttlusunt ara akka taqendurt-agi la nettwali tura. Donc, taqendurt tamezwarut d tin yettwaxdamen s taḍuṭ. Donc, amdan imir-nni d acu yexdem? Ur yettlusu ara aglim-nni, ɣas akken ula aglim-nni ar tura nettlusu-t, llant les vestes en cuir, les blousons, et cetera, et cetera. Meɛna ur ten-nettlusu ara en tant que élément vestimentaire principal. Yuɣal c'est un accessoire kan i nrennu, veste en cuir neɣ ḥaǧa. Donc, nekkes aglim comme élément vestimentaire principal, nerra-d deg ubdil-is ayen akkenni i d-nxeddem s taḍuṭ-nni-ines, c'est-à-dire axellal, neɣ isem-is, timelḥeft, neɣ ajellab. Yeɛni, ha-t-a wacu i bɣiɣ kan ad d-iniɣ. Umbeɛd, sinna seg ssaɛa dagi, nulfan-d les métiers à tisser nniḍen, swayes umbeɛd i d-ikcem, axaṭer les, amek ad d-iniɣ, allalen swayes i nxeddem le tissage ttlalen-d s wacu? Ttlalen-d s les besoins-nni. Bac ad nbedd, axaṭer tuɣal taḍuṭ-nni daɣen insupportable. Twalaḍ tura tameṭṭut, imir-nni ulac les sous-vêtements, ulac kada wa kada, neɣ argaz kif kif, ulac les sous-vêtements. Ad yettlusu kan akkenni taḍuṭ, et cetera, tetteqqes, tettjini deg uxeddim, et cetera. Donc, amdan yenna-yas tura ilaq-iyi ayen ara zewreɣ, et cetera. Et donc, yufa-d, il a créé d'autres tissus i d-ikkan, ama s la découverte n leqṭen, ama s la découverte n le tissu-agi nniḍen, et cetera, i d-ikkan ama seg yemɣan, axaṭer neẓra un tissu i d-ikkan si les plantes, et cetera, am le lin, et cetera. Donc, terna, hada wamek i d-tettas la modification des tissus et donc la modification des modèles i yettlusu umdan. Umbeɛd ma d-naweḍ ɣer les formes. Les formes n tqendurt neɣ n llebsa en général. Amek i d-tettas la forme akkaki d'une robe neɣ n wayen i nettlusu, yettas-d daymen si le besoin. Donc, amdan yufa-d iman-is, il a besoin de bouger. Yeɛni les gestes-ines i s-yettikmandin amek ay ixiḍ taqendurt-nni, amek ay ixiḍ aserwal-nni. C'est le besoin de tendre di lemtel afus-is, neɣ ad iḍleq aḍar-is, neɣ neqqar, amek i ten-iqqar lemtel aḥsen, kečč i d-ixedmen akk lemtul, ini-as ḍleq aḍar-ik i lmendad n tlaba-k. Neɣ i lmendad uqendur-ik, d tinna i d talaba, hein, c'est la même chose. Voilà. Donc, l'expression-agi neɣ lemtel-agi, yefka-d vraiment une explication i wamek, yeɛni, nxeddem les modèles n tmelsa. Donc, c'est le besoin i d-yettawin lecɣal-agi. Mbeɛd, les besoins llan, soit c'est un besoin i lxedma, i ttaḥwas, i tmeɣra, i ccḍeḥ, la danse, i waya, i waya, i waya, i waya. Donc, daymen nekkini tikti-inu kan i bɣiɣ ad d-fkeɣ belli c'est le besoin qui crée les modèles-agi akk i nettwali akkagi tura, hein. Donc, tous les modèles sont créés pour un besoin donné. Yeɛni wagi bac kan ur ttkemmileɣ ara akk, axaṭer ulac ma newwi-d akk l'histoire de l'habillement, ur nkeffu ara. Ad neggzeɣ ɣer, tura nniɣ-d, wagi d aḥric amenzu, amek un habit neɣ llebsa, c'est un objet civilisationnel. Donc, ha-t-an un apport i d-wwin Leqbayel i la civilisation. Donc, mbeɛd yuɣal c'est un objet culturel. L'objet culturel-agi, atan weltma-tneɣ Fahima, aṭas n wawal i d-tewwi ɣef annect-agi, mebla ma yeɛni rniɣ-d fell-as. Ad d-nesmekti kan amek i d-tella, amek i tettwaxdam, i wacu i tettwaxdam, les symboliques-ines, ayɣer i xeddmen les couleurs-agi, ayɣer i ttlusun, mi d-tehder akkenni, ad d-iniɣ kan, yeɛni, d ccfawat kan akkagi, am lfuḍa, nnan-d ma yella tbegges-itt tmeṭṭut, twalaḍ, soit tcidd ar zdat, icidd-ines akkagi ar zdat, winna ça veut dire d tameṭṭut izewǧen, ma tsudd-itt ar yidis azelmaḍ neɣ ayeffus, c'est une femme célibataire, et cetera, et cetera. Yeɛni, beɛd izamulen wagi irkelli, c'est, amek ad d-iniɣ, c'est le côté culturel de la robe kabyle en général. Mbeɛd yella daɣen un autre, le troisième volet, ɣef i bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ, c'est le volet identitaire. Hein, taqendurt n Leqbayel aussi tesɛa un volet identitaire. Anda ara t-naf, hein, le volet-agi identitaire? Donc, amenzu, seg neẓra yakk, yal tamnaḍt tesɛa taqendurt-is. Neqqar taqendurt Iwaḍiyen, tin n At Yiraten, tin n Yiflisen n Lber, tin n Yiflisen n Lebḥer, et cetera, et cetera. Donc, ad twaliḍ tameṭṭut, ɛla ḥsab taqendurt-nni d-telsa, ad teẓreḍ wansi-tt. Tama-agi neɣ tama-agi neɣ tama-ina. Yeɛni tagi c'est l'identité. Am akken i tewwi-d, temla-yak-d la carte d'identité, ad k-tini nekkini n tmurt-agi neɣ tmurt-agi. Ayen nniḍen icudd-d ar les agressions qu'a subi taqendurt n Leqbayel. I wakken llebsa n tmura merra ont subi des agressions, s wacu? S termiwin nniḍen, neɣ s imnekcamen i d-ikecmen. Yeɛni mi ara d-asen, neḥḍer i tallit anda même ad ttseyyifen ama ɣef tmeṭṭut ama ɣef urgaz, i wakken ad yels llebsa-agi. Ur ttlusu ara llebsa-nni-ines, ad s-d-awin llebsa-nsen akken ad tt-yels. Donc, taqendurt n Leqbayel symbolise justement la résistance, hein, pour son existence. Donc, pour son existence identitaire. Donc, wid, yeɛni, inuḍḥen ɣef annect-agi, bien sûr, d tameṭṭut n Leqbayel d tamenzut, d nettat i ikemmlen tettxiḍi taqendurt-nni s les symboles-nni, u trennu-yas encore, hein, tura aql-aɣ nessaweḍ armi nettwali taqendurt n Leqbayel, le signe Imaziɣen, et cetera, hein, pour dire belli nekkni d Imaziɣen, nekkni d Leqbayel, et cetera, et cetera. Donc, il n'est pas question ad ǧǧeɣ si l'identité-inu, neɣ si laṣel. Ad naf daɣen ayen irefden taqendurt-agi n Leqbayel, llan ifennanen, lfen, en général, neɣ taẓuri, akken neqqar, d akken ad naf taqendurt n Leqbayel, i wakken ad d-tbeggen l'identité-ines, justement, tebda tettali-d sur scène, ar la scène ifennanen. Tameṭṭut tamenzut, ad d-iniɣ ahat, balak ɣelḍeɣ, mi ɣef akken i ẓriɣ nekkini, tameṭṭut tamenzut i d-yulin sur scène s tqendurt n Leqbayel d Ṭawes Ɛemruc. Ad fell-as yeɛfu. Donc, mbeɛd, ḍefrent-tt-id tiyaḍ. Mais vraiment des années après, hein. Alors, ad d-nadder Newwara, ad d-nadder Crifa, ad d-nadder Anisa, et cetera, Malika Dumran, yeɛni, tidak-agi kul mbeɛd uɣalent-d, ttalint-d sur scène s tqendurt n Leqbayel, toujours dans le but-nni identitaire, hein. Oui, nniɣ-am-d, yeɛni, entre autres, mbeɛd llant, tella Ḍrifa, tella isem-is Malḥa, et cetera. Voilà, Karima, et cetera. Donc, ur zmireɣ ara ad tent-id-adreɣ irkul, hein. Donc, llant aṭas. Donc, wagi d wid i d-yettalin sur scène. Ad tt-naf daɣen i tqendurt-nni n Leqbayel, nettaf-itt di sinima. Alors, ɣef wakken i d-cfiɣ, le film amezwaru deg i walaɣ taqendurt n Leqbayel, c'est le film L'Opium et le bâton. Sin akin rnan-d isura nniḍen, La Montagne de Baya, isem-is, Macahu, et cetera. Voilà, enfin, il y a beaucoup de films, ala dɣa tura, avec les sitcoms, ala ttwaxdamen, et cetera. Syin akkin daɣen, taqendurt n Leqbayel tuɣal nettwali-tt comme toujours signe identitaire, nettaf-itt di les supports audiovisuels. Nettaf-it, par exemple, sur les pochettes de disques zik, n tlawin icennun. Nettwali Anissa di les photos-ines, nettwali Ṭawes Ɛemruc di les photos-ines, nettwali Xluja, enfin, une ancienne, temmut à l'âge de 106 ans, waqila. Donc, ula d nettat tqeddem-d la photo-ines s tqendurt n Leqbayel ar taggara. U daɣen nettaf-it, nettaf taqendurt n Leqbayel sur la scène umbeɛd, le théâtre. Daɣen le théâtre, nettwali tiwlawin tturarent s tqendurt n Leqbayel. U daɣen, aḥric nniḍen anda i tt-nettaf, nettaf-itt daɣen deg wungalen, di les romans. Ma neṭṭef les romans n Mulud Mɛemmri, wid n Mulud Ferɛun, et cetera. Donc, ma txeddmen la description n tmeṭṭut n Leqbayel, et cetera. Donc, sedduyen-d daymen taqendurt-nni, u ttarran-tt-id en valeur. Llan daɣen wid yefkan ungalen, plutôt izewlen di tqendurt-agi n Leqbayel, amedya Malek Wari. D yiwen ar ɣur-i, d yiwen seg yimyura ifazen di tsekla n Leqbayel, d acu netta yettaru s tefransist. Yura yiwen n wungal, isemma-yas La robe kabyle de Baya. I wagi, c'est un roman i yura, yeɛni, avant l'indépendance, hein. Donc, yefka-d daɣen azamul identitaire i tqendurt n Leqbayel. U daɣen, aḥric aneggaru ɣef i bɣiɣ ad wen-id-mmeslayeɣ, axaṭer llan aṭas n yeḥricen anda i d-tekcem tqendurt n Leqbayel comme élément identitaire. Tella la chanson, daɣen i yecna Leqbayel. Aṭas n Leqbayel, Teqbaylin i yecnan ɣef tqendurt n Leqbayel. Ur ẓriɣ ara taswiɛt ma nesɛa, ma yella-d uskaki. Acu, nekkini, akken i qqaren, comme je m'intéresse un peu à tout ça, donc, uriɣ-d deux textes n tezlatin, yiwet yecna-tt Muḥend Saɛid Ubelɛid, ad fell-as yeɛfu Rebbi, balak c'est tout le monde qui connaît, d ccac d umendil, et cetera. Et tayeḍ, bon, d yiwet si tmenza, l'une des premières chanteuses kabyles, umi qqaren Lla Yamina. D nettat ay d tamezwarut i yebdan tcennu di la radio. Donc, daɣen i texdem-d, isem-is, akken yiwet tezlit anda i d-tekkat di tlawin ur nettlusu ara taqendurt n Leqbayel. Yella daɣen yiwen, anɛam? Oui, nniɣ-d, yeɛni fkiɣ-d kan les deux exemples. Aṭas i yellan, hein, yella wanat Slimani, qqaren mini-jupe Faṭima, tif-itt aṭas tqendurt, tessen aṭas di lqima, ḥader-itt yelli-s n tmurt, et cetera. Donc, il y a beaucoup de chansons i yellan akka ɣef annect-agi. Nekkini iswi-inu, mon but, c'est de dire kan belli bedreɣ-d kan les éléments-agi ideg ara naf taqendurt n Leqbayel comme faisant partie de la résistance et comme élément de revendication identitaire. Yeɛni, d wagi i d iswi-inu. Nekkini cukkeɣ ad ḥebseɣ kan dagi. Moi, je dois ad lseɣ taqendurt. Dɣa ma lsiɣ-tt-id, dɣa d ayen ur ḥebbseɣ ara. Alors, niqal lliɣ bɣiɣ ad d-ḥkuɣ yiwet, enfin, yiwet n teqsiṭ akken ɣef tqendurt n Leqbayel. C'est que nekkini, enfin, d ayen i yeɛnan ad d-iniɣ fell-, axaṭer nekkni asmi nella d imecṭaḥ, asmi d-nlul akkenni, armi d asmi ur ẓriɣ ara, nekkni nella d taqendurt i nettlusu. Mačči, ma nekkini ur ssineɣ ara aserwal, neɣ la culotte, neɣ les trucs, et cetera. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, s l'exemple-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ nekkni, à la naissance, nekkni imawlan-nneɣ amek i ɣ-d-rebban, ayɣer d taqendurt i ɣ-slusuyen, même i warrac, nekk iwala-yi-d Rebbi, c'est un symbole d'égalité homme-femme. Yeɛni, ulac la différence, taqendurt-nni ttlusuɣ, ad tlusu weltma. Mais armi d après, nuɣal tella la distinction-nni de sexe, wagi d argaz, wagi d tameṭṭut, yusa-d userwal, tusa-d tqendurt kan weḥd-s, et cetera. Mais pendant toute une période akkenni, uqbel-nneɣ nekkni, argaz ur yessin ara aserwal. Yettlusu tajellaba, am winna tettlusu tmeṭṭut, ur yesɛi ara ifassen, et cetera. Donc, yusa-d un peu plus tard. Donc, wagi iruḥ-aneɣ si la culture. Comparativement, ma tettwalimt akk tura isem-is di la télévision, mi ara ncompari, par exemple, ttwaliɣ kra n tmura am Lyaman, am, isem-is tura, winnat-nni n Ɛuman, et cetera, mazal-iten ttlusun ccɣel, voilà, Lhend, et cetera, et cetera. Donc, wigi, yura-d Rebbi, kini tagi, kigi qqareɣ lecɣal-agi, c'est un signe d'égalité homme-femme. Umbeɛd, usant-d les idéologies, usant-d les religions, kada, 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 qui ont fait que wagi d argaz, wagi d tameṭṭut, et cetera. Je sais que sur le plan sexe, tameṭṭut d tameṭṭut, argaz d argaz, mais sur le plan humain, llan, yeɛni, meɛna. Voilà, awal-iw ar da, tanemmirt imi d-teslam. J'ai une question. Anɛam, Ḥsen, ay d-tsella. Ccɣel-agi, tebɣiḍ fell-as kemmini, supporter n la JSK. Yettruḥu s tqendurt ar lestad. Aussi, ma remarqué, di tmeɣriwin-nneɣ, un peu partout en Kabylie, c'est quelque chose iwala, tmeɣriwin-nneɣ dans toute la Kabylie. Et il y a toujours quelqu'un ad d-yekcem ar teḥbat s tqendurt n Leqbayel. D tidet. Ad d-yekcem. Et des fois, dans le monde, mais généralement, oui, oui. Et ma question, bɣiɣ ad tura, bɣiɣ ad ẓreɣ quel est le vrai message derrière le geste. Ayɣer di yal tameɣra ad tafeḍ ad d-yekcem yiwen wergaz s tqendurt n Leqbayel et il danse à queue. Akken qqaren, xas ur yessin ara d acu, meɛna tiga tigerrez. Akken qqaren, Mḥemmed Lɛiṭar. Alors, ma tzemrem i yeǧǧa. Ayen i ẓriɣ a Ḥsen, taqendurt n Leqbayel ur telli ara d taqendurt akken i d-bdiɣ awal, axaṭer akken ad d-iniɣ asupporter n JSK à l'époque-nni, yella d la fierté n la Kabylie, ma ad d-ifuṭi, ad d-yeddu deg uɣmis s tqendurt n Leqbayel, xaṭer mačči am wakken i s-ikid tmura nniḍen, ad nwali inférieur, au contraire, nettwali supérieur ɣef widak. Tamsalt-agi ur ttwalaɣ ara du côté inférieur. Fehmeɣ d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Ḥsen. Fehmeɣ d acu i d izen i yellan derrière le geste. Izen n tqendurt n Leqbayel, ayen i fehmeɣ, mbeɛd ad s-fkeɣ i Yidir ad k-d-yernu d acu i yeẓra. Ayen i ẓriɣ nekkini ɣef tqendurt n Leqbayel, c'est la résistance. Mi ara tt-yers wergaz, veut dire taqendurt-agi ur tɣelli ara, la Kabylie ur tɣelli ara. Llant ahat, imi d-tbedreḍ awal-agi, dɣa necḍeḥ Leqbayel, ẓriɣ kra n tudrin, siwa ma yekcem-d wagi akka d-tenniḍ, s tqendurt n Leqbayel i ifetteḥ wurar. Siwa ma, xaṭer yella yeswa d ameddakel n yesli, d ameddakel n baba-s n yesli, d ɛemmi-s neɣ d xali-s. Ad ilin dagi ad iferḥen yesli. D wid i yesseftaḥen urar, axaṭer taqendurt n Leqbayel ɣer-neɣ c'est la résistance. D taqendurt n Leqbayel i yesbedden taqbaylit ar ass-a. Ameslay-nni ẓriɣ nekkini ar da, ad s-rreɣ i Yidir ad k-d-yernu d acu i iwala d tamuɣli-ines. Non, wagi d asteqsi s wazal-is, a Ḥsen. Neɣ wagi d asteqsi s wazal-is. Ad d-fkeɣ, yeɛni, amek i t-walaɣ nekkini, wayagi. Donc, azamul amenzu, c'est comme akken i t-id-nniɣ. Bac akken ad d-smektin, axaṭer nekkni aṭas i ɣ-iruḥen, ama deg umezruy-nneɣ, ama deg yidles-nneɣ. Winna d asmekti i d-yesmektay imdanen belli, am wakken ayagi d-nniɣ akkagi, l'égalité des sexes. Yeɛni gar urgaz d tmeṭṭut, ma ad yels urgaz taqendurt-nni ad yecḍeḥ yis, yeɛni d asmekti i d-yesmektay belli nekkni nesɛa l'égalité-agi, c'est-à-dire nekker-d zik, ur nesɛi ara la différence-agi, tagi tura aql-aɣ la nettɛici, qqaren, twalaḍ le code de la famille, wihin, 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 et cetera, et cetera. Donc nekkni zik nella ndépassi akk annect-agi. Donc nekkni ur nesɛi ara problème-agi n maḥyaf gar urgaz d tmeṭṭut. Wagi yura-d Rebbi, yeɛni c'est le message amenzu. Le deuxième message, Seg lina lliɣ ttmeslayeɣ akked weltma-tneɣ i d-yelsan lemḍella. Atan daɣen ula d nettat tefka-d un exemple belli lemḍella mačči kan n wergaz, hein, donc tmeṭṭut, donc c'est aussi un deuxième symbole de cette égalité entre hommes et femmes. Alors, imi ttmeslayeɣ yid-s, donc nniɣ-as-d ɣef leɛnaya tesɛedday tmeṭṭut. Donc, argaz-nni, ma ad yels taqendurt-nni, ad iruḥ ad rreḥba, ad icḍeḥ, et cetera. C'est pour dire aussi que même tilawin-nneɣ sɛeddayent leɛnaya, mačči ala argaz. Donc, même irgazen zemren ad ilin di leɛnaya n tmeṭṭut. Donc, iwerra-d Rebbi Ḥsen, yeɛni, c'est les deux grands symboles n wannect-agi. Nekkni tura awfan ad ten-id-nettarra. Yeɛni, ɣas ay lukan mačči ad nuɣal ad nettlusu akk tiqendyar n Leqbayel, neɣ tilawin ad ttlusunt akk timḍelliwin, non, loin de là mon idée, mais kan ad nesɛu ṛṛay-nneɣ belli nekkni zik nella ur nesɛi ara la différence-agi, tagi d tameṭṭut, wagi d argaz. Annect-agi yekka-yaneɣ-d kan umbeɛd asmi d-kecment les idéologies, kecment-d ddiyanat i d-iqqaren, non, tameṭṭut ilaq akkagi, wihin ilaq akkagi, ilaq ad tels akkagi, argaz akkagi, et cetera, et cetera. Mais nekkni ɣef zik, am wakken i wen-d-nniɣ, timelḥeft-nni tettlusu tmeṭṭut akked ujellab-nni yettlusu urgaz, ils sont pratiquement, c'est la même chose. Hein? Ulac lxilaf gar-asen. Donc, muqel amek llebsa n urgaz neɣ tmeṭṭut, yeɛni, llan mseɛdalen. Donc, les sexes, il n'y avait pas cette ségrégation sexuelle gar urgaz d tmeṭṭut. Voilà. Tura balak amar ɣelḍeɣ neɣ ṣewbeɣ. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt.